Ok, den e 10 dianan ei, nos ta kuminsá ku e parti di kontenido na skolnan, mainta, pa ku esei, paso, bo por bisa trobe bo maestronan ta bisa si, pero kiko mi ta bai hasi? Nos a traha tres karta di instrukshon, nos ta yama lesbrieven, un pa siklo 1, un pa siklo 2, un pa skol avansá. Ku e kartanan ta bai skol, maestronan ta duna kontenido den skol parti mainta. Parti mèrdia, muchanan ku ta bai guia despues di skol, opvang, mas nos ta bisa, den bok'i pueblo, ta bai haña bou di guia di Fundashon Desaroyo i Progreso, tayer musikal. Anto tambe SEFBA, ku a bira aktor serka nos, a sòru pa poko sentro di bario, ku kaminda muchanan menos pudiente, òf muchanan ku no ta pagando, òf nan mayornan no ta pagando un les di muzik pa nan, por haña tayer musikal. Muchanan no mester paga nada nada, tur e tayernan aki ta kompletamente gratis i nos tin músikonan, yu'i Kòrsou, músikonan profeshonal, dosentenan di muzik, ta bai enkargá ku e partinan ei. Pa e muchanan ku no por bai na sentro di bario, ku no ta bayendo guia despues di skol, nos tin un trailer musikal ku lo bai pasa den sierto bario, kaminda muzik di mucha, ku mesmo tambe e artista chikitunan bibu, ta trese muzik di mucha bibu den e barionan. Anto tur dia, entre mitar di 6 pa mitar di 7, un ora so, lo tin un agrupashon musikal hubenil, sea ta kanto, ta baile, ta solistanan, reina di tumba hubenil, ku ta henter un pakete di artista hubenil nos tin, ta bai presentá sea den Punda, Brion, sorry, Plaza Jojo Correa òf Wilhelminaplein, òf den Otrobanda ku ta Brionplein. Nos tambe tin un apertura dia 1 di aprel, mainta. Skol ku a sali, skol anfitrion ta Marnix School. Anto, e na minister ta papia, nos ta habri e siman, nos tin e siman dediká na kuater baluarte, mi ta menshoná un bes aki. Anto, atardi riba Brionplein nos ta hasi e parti apertura ofisial pa públiko. Anto, naturalmente, tur mucha di Kòrsou ta bon bini. Paso einan tambe nos tambe tin presentashon di Grupo Zen, Explosion Dancers, nos tin apertura na enkargo di minister trobe, nos minister di enseñansa, nos tin pastor Curtis tambe bendishoná e siman i nos tin un grupo di mucha di gospel, How to Dance, ku tambe baila, un par di baile tambe spiritual e atardi ei.